ladawan na napukaw metten tuy ragsa puso tinasugat taawanen ni ayat nagbanagak adak sanggasa nakarika idi kanyak asisyakla ti patpatken nim naglabas ti panawen nagbaliw kametten itasaranay kuni sa naulbit kabiyak ko tinrarem uday tuy puso linaksit nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo daytoy ngay narangit mulak amem tumet ubiyak ko apay kastoy ni ayat inpaidam nakaman kanya awan maaramidak kastalaeng nigasat litay tiinak naragpat naulpit kabiyak ko tinrarem uday tuy puso linaksid nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo daytoy ngay naramit mulak amem tumet ubiyak ko naulbit kabiyak ko tinrarem uday tuy puso linaksid nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo daytoy ngay naramit mulak amem tumet ubiyak ko naulbit kabiyak ko tinrarem uday tuy puso linaksid nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo daytoy ngay naramit mulak amem tumet ubiyak ko daytoy ngay naramit mulak amem tumet ubiyak ko iti na minsan nga aldaw inak inopel ti Facebook ko chat man ninang nama ang makita talagan mo limtuad ito'y rignat tinay pen nga ayat kaslanay kagara in friend ka ket inaccept na isuday tanti ng rugyan tiyak may ladawan aragsak kasla di mapesak di iniliwin ta pa nagchat tiyak lain pagarup day tarik nam kaiyagkas nga idi pay laeng ket siyak tayin ka inay ayat kaput Facebook nga kunkunada ket nagsarak ti dalan ta nang ring di nabayag
puso, di amok no napudno ta ayat mo. Ngem saan gayang sikatay ng limlimo. Awan sa pulem imbarik na ken ka nga ayat, imbarik na asaya at ken ka inak inyawat ngem anyak ka di sa wemantinag basulak. Bimanaw kan imbati na adak sanggasat. Nu ada maibagak gumura kan kanyak, kasakadit marigrik nam kanyak nga ayat. Kurang nalaengen nga isawang mo kanyak, adi nakasapulan pumanaw ka tena. Naumaka ka din, apay akasta ka, jaka din napateken ka. Naragsak ka ka din, adi nang makita, minamaang nga ayak, ang angawasan sa naragsak ka di nga ataan sa bali. Kalpasan di inaramid mo ng birukat sa bali, nasaysaya at nakuman adi ka na amamo. Ngemtay aglak amak pamasakit nga impaay mo, nalawlawag pa'y ngem lawag ingkapan ng lukloko. Kadagos man laeng adanti ka sukat ko, impaay ko ti ayat ken respeto. Ngem saan anasaya at tiin subapak mo, no ada maibaga gumurakan kanyak, kasakadit marikrik nam kanyak nga ayat. Kurang na laengen nga isawang mo kanyak, andi nakasapulan pumanaw ka na. Naumaka ka din, apay akasta ka, jaka din napateken ka. Naragsak ka ka din, adi nak makita, binamag nga ayat, ang angawasar sarita. Napateken ka, naragsak
pa. Ayan. Maamakaksan nga gaya, numasagtam tuirik na, ngamin tinaglabas, ngani maperdi tuy biyak, impateg ka pinapudno, inted ku ti amin ko, amin nakid daw mo, awan pulos pinaay ko, ngem kaskas di day tapusum, ulbod man ang lilaw, panagbaybayan, di mula pinanuno, sinaktam tuy puso, dinudog mo tuy bagi, intured ko aming apili, nukunaem aginura ka, saan biyag ko gaputay ayaten ka. Mataksan nga agayat, numasagtam tuirik na, ngamin tinaglabas, ngani maperdi tuy biyak, impateg ka itinapudno, inted ku ti amin ko, amin nakid daw mo, awan pulos pinaay ko, ngem kaskas di day tapusum, ulbod man ang lilaw, panagbaybayan, di mula pinanuno, sinaktam tuy puso, dinudog mo tuy bagi, intured ko aming apili, nukunaem aginura ka, san biyag ko gaputay ayaten ka, dinudog mo tuy bagi, intured ko amin apili, nukunaem aginura ka, san biyag ko gaputay ayaten ka,
nupunaem aginura ka. San biag ko gaputay ayaten ka. Inak nagay ayaman
JT ka, thank you so much. To Ate Aida Dominica Felipe, and to Mamaw, Elena Ramos, Kian Says, Jen Pepe, hello. To Eric Season, Dud Santa Asino, Dual Corpus, Emerson Coloma, Dennis Caluza, Minamating na asyang laing kita naging Gem kayong na dua kami apat-pat kita puso kendik na ilan muna'y tuy puso uy puna'y ka apan na kaya siksik na laeng ito'y kaon ka masakit laing tirik na inayat ka di na lablabes sikat biyakot na'y nagipales di mo pinanunod pusok may dadanes inayat ka di na mutno na pintas na lalaino ngemawan kami biyangku at akan sa baliang puso nagsakitiin pala ka mo at ano sa kisuti kasat ko timtupulus mauraya sa pulen kanto when nagsaem nagsakit tiinaramit mo kinundaway ang kinalupoy daytoy puso intale kuti amin ko ken panagayat ko sinayang mo panagdalek ko ubiyak ko. And hello to Tita Imelda Aurelio, Ma'am Cora Arca, Tita Linda Lumboy, Laila Balique, at si Mami Shoni Gali Villanueva, to Mama Jane, to Ate Aida, Sir J.R. Dagoro, Sir Noel Garcia, Sinayang Moho, Dud Santa Monica, Ate Aida, JT ka, inayat ka tiramot mo, napintas na lalailo, gimawan kami biyangku, at angkan sa bali ang puso, nagsakitiin pala ako at ano sa kisuti kasat ko timtupulus mauraya sa pulen kanto when nagsaem nagsakit tiinaramit mo kinundumay ang kinalupoy daytoy puso intale kuti amin ko ken panagayat ko sinayang mo panagdalek ko ubiyak ko
malupoy, dahil